NPP-o bakrime kam ka·enga, NPP-ko join ka·enga ripengrang. Ia apsan katta an·ching nikatna gita man·gen, Garo Hills gimikon da·al ong·enga. Anga dingtang dingtang biaprangchi wenenga, North Garo Hills, South Garo Hills, South West Garo Hills, East Garo Hills, aro an·chingni ia West Garo Hills. Gimikon da·al dingtang dingtang dolni dilgiparang ku·monge ia MP election-o an·ching nikna gita man·gen, dingtangmancha ku·monganiko nikna gita man·enga. Anga mijao mamang Baghmaraoba meeting-ko ka·e re·baa. Unoban independent MLA Mr. Kartus R. Marak biaban MP election-o an·chingming baksa bakrime kamko ka·enga. Bini manderang krenge ia MP election-o an·chingna wenenga. Apsan dake Baghmarani gitcham MLA Mr. Samuel M. Sangma biaban Baghmara meeting-o angming baksa dongaha. Biade officially NPP-o bakrime kam ka·na gita mijao party-koba join ka·aha. Unigimin anga dilgipa pilakko angni gisik ka·tong gimikchi mitelna sika. Anga bebe ra·a sakanti dilgiparang namen ma·sigipa, seng·gipa, a·songna ka·sagipa manderang ong·a. An·chingni Garo Hills-o badiagipa dilgipako re·baenggipa somoio basiode, badiagipa dolko an·ching basiode, an·chingni Garo Hills-na ba an·chingni ia Tura constituency-na jakkaltobatgen aro development-rangko ra·bana gita man·gen, an·chingni A·chik a·songko chelchakna gita man·gen. Ia gimikko mikkango done, da·al ia dingtang dingtang dilgiparang NPP-na chakenga ripengrang. Anga bisong sakantiko angni gisik ka·tong gimikchi mitelna sika. Dingtangmancha Garo Hills-o da·sio agangimin gita gimikchi re·on bilongen report-rang nama ripengrang. Gimikchin namnamgipa koborrangko man·enga. NPP ia election-o angni nikanio aro manderangni agananio bilongen ge·sa namgipa result-ko man·gen. Chechongmotgen inede anga aganna gita sikja, maina iade nokgipaosa pangchaka, indiba nokgipao pangchake na·simang sakantio ka·donge anga aganna gita man·gen, koborrang bilongen namchongmota. Ia gimikan da·al an·chingni sorkarini kamko nike, an·chingni ia sorkarini somoio A·chik a·songo tom·tomaniko nike, aro dingtangmancha center-o da·o badiagipa dol sorkariko rikgen, badiagipa dolming bakrime an·chingni state-na an·ching development-rangko ra·bana gita man·gen. Ia gimikko ma·sie da·al A·chik a·songni manderang an·tangni gisiko chanchisoaha ripengrang. An·chingni ka·sabegipa MLA da·sio an·chingna nambee aganangaha. Babadamna baditana kingking ia sorkari ka·sae kamrangko ka·aha aro dingtanganiko ra·baha. Ia gimikan an·chingni ka·sabegipa MLA-ni a·sel ong·a ripengrang. Bia dingtangmancha na·simangna ka·sae, dingtangmancha Babadamna ka·sae kamrangko ka·eming namnamgipa institute-rangko ino ra·baha. Na·simangni Tribal Institute, Hunar Hub. Aro ripengrang, ia pilak kamko ka·anio an·chingni ka·sabegipa Chief Minister-ba bilongen dakchakaha. An·chingni ka·sabegipa Chief Minister Conrad K. Sangma aganronga, state-ko rikanio, a·songko rikanio saksan mamangde rikna gita neng·a. Team namgipako nangnika ine bia aganronga. Bia Chief Minister ong·emingna bini area-rango, Babadamo, North Turao namgipa saksa MLA-ko nanga. Biming baksa bakrime kam ka·na man·gipa MLA-ko nanga. Badia area-o mai development-ko nanga, badia area-o